بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله الأمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يعني ولندك دكيمة أني أولًا دسجنة بي بولندا بالتالي كمين كان ودي النسبة إلى ما آخره تاو التأنيس wamata naibu kasrata slasi fatatan indanasanwaanayamfarɲabafmiyw yni mabfkafdo danbe kafermkksbka gafaakamdo b anykaf kasara bsoraasyib fa kak

كلمة من بي تاو وطا نيسي با لبانا موسو ياتا ما كلمة ين وكلمة مصينا نيكو إبي أدامي غطة فندو ما تولي أكي تودي أفولي ودي يجيب حذف تاء التانيس عند النصب يجب حذف تاء التانيس عند النصب وكوري مي كلمة فم فن بي نيو سرو كيبي نسبة كي على نوع تاو تانيسي بي اللبانة لبانا Ika don fo bara fula ime ibi ta wuta nisi inke ga abuin fula, ta wuta in iba ake bui. ifsura ka nisiba babu ka siza, niko makka, makka tu ta wuta ni balabana, niko kufatu ta kufa wuta nisi balabana, ni raku tu ta wuta nisi balabana, niko matabatun ta wuta nisi balabana. tau tanisi bi too fenfen labana nisao yabu haumua o min fle ni e muna an tawta ni sin ci ga bola sarfu ti ku yitta alilu min damma no ka fo sobe mi o ke ku ga sabu ga na ma tawta ni sin ci ga bola allaba amina ay rasulullah liya dola la liya min be ni tawta ni se fla bin yoron sura kalima kelena no e musayatta ma se min yoron sura kalima kelena ka sura ta ma se fla

Okoro kɔrɔ Okoro makati ye si, o kɔrɔ makatiya tun taafolon in o ye musoya taamasen o ye tawo o laban fana o fana ye musoya taamasen o fana nana makatiya tun o ko n'o k'a fɔ sisan an ye taamasen fila fara ɲɔgɔn kan kalima kelen kɔnɔna na taamasen fila a musoya de ko fɔ an y'o taamasen fara ɲɔgɔn kan kalima kelen kɔnɔ ko a o

a kng min fana lakolo sira mogo do bafo mo minube ne kalamu labo kunu nuye aza wala makka ku nu ku be danbali ke ola kubaafakmww d fanabfo mn be b flan a kmn focgo min flane ka nisibakene cogala

tawutani siin an b'a cika bu ye. walanda filana na a dafalan o de ye qalbu kasara ti sulaasee fatih haatana kalima dɔo bɛ yen i bɛ taa harfu saba de kan. o harfu saba in harfu min bɛ caman jala i bɛ taa ni kasara bɛ yen an dumaadon kaa fɔ ni yaa'u nisaba naana kalima miin

Wala ibilun kasaraminku bi bawu na y'o ofali ku oke fata hai a ibaliyun niile ku duil ndu ilu onye de du duil a fe kosobe. a wulu bolinu no kosobe. a ko duilu duilu minfani ne kabiladufan kabila turu duk kabiladufan dofana, kabila dofana bidan kata. mfe nyana mai ma wala uddu ilmi mfle ne ne nisbaka kala iba du ali du ali yun du ali wala kasra mbi ke fatai du il abike du ali wa obela jirembe ni ndon baba en todo mimi deme ka tanin ke blaima no abul aswadi du ali abul aswad du ali yu ayen nyefoli ka ka kuma minna ayna babu dele. tas hilu nahu ko nana awala da folola en nyefoli ke en ni don ba bayi don ba chama be nahu sincili nahu sincili folo folo ba de mi kata ale de ma ni abul aswadi du ali o don ba aka kabila la o de du ali du ali yun o nisba de kata du duilu du duil o du min flene a de du ali kuma bi min fi o de

kasra bi falenga ke fatai ni ko namirun ba fo namariyun nan kun ya kaida korola no e ka kaida koro e mi ni ya unisba ko ni harfu mi mi ka ya unisba ne kasra de kan asuro yi ina teme abe bo makiyun kufiyun maktabiyun iba abela jelena yani ya unisba kan na harfu mi mbi kasra de ala Ganin kalimani ni lahaliya yin Aliyu Haƙidai yi na Fonyoyan, an gudun na Meriyun, a Atifo na yun a tifo Ibaliyun, a fana, du Iliyun, a tifo du Aliyun, ƙan munanin ƙasarar nukera Fathai, ka sabu kara bukuru Niroina, na ngwami ƙasarar Fanake, alaban ƙasarar alaba minake, namiriyun ibiliyun du’iliyun ukuni ni kasar tura uka na ƙuka giri na yanka ƙuka giri ta haifan ƙula nuwailin kama ko kasra yi uwe ufalinka ko ke fathaye nisba ya la. kudi namir kere yun ibil o kere ibiliyun du’ili wala saka kuma di maza? wala ni

وكوفي فناني كلمه ني سلاسي وليدو نو اسرا بي حرف سبكا ني كسرا با وكسرا فتحاي واتيلا ادمي كي واتي كا تفندوما ني بي كا ادمي كوم لو كسرا ان فتحاي ودي كنت كنت لا ودي بي الله هذا والله اعلم صلى الله وسلم على رسول الكريم وعلى اله وصحبه اجمعين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته